E mua na o momoli lau whawhitai I lau sungai le whawhenga no ve vai la au. Mo lenei a vanoa tāua o maua. E whai ai se sao o le aso o tupulanga. O le launga e le suafa malu o le atua le tamā, le alo ma le angang paia. Amene. O le amau le matua le launga I le tusi sa whai tauina. Kolose I lona mata upu e lua, ma o te whia whao ngā ina se vaenga o le whai upu e lua sifulu, ma o te toi whai tauina. O le nei, āfai o outou o te atasi mai ke Keriso, I aitu le langi ma lalolagi. Sea le mea tau sāvavali, peiseaī o nonofo bea outou I lalolagi. Au le Manatu Autu o le aso, e tusai ma le whaasinonga a le tusi whaitau aso. O loo whaapea mai. O se tangata fau, sa o loto mai le tuana'i. O se tangata fau, sa o loto mai le tuana'i. A new self, free from the past. A new self, free from the past. Colossians 2 reminds believers that Christ is the source of all wisdom, freedom, and spiritual growth. By remaining rooted in Him, believers can resist the temptation of false teachings and find true fulfillment in their relationship with God. O upo le poto o Solomona I lana tusi o whailaunga mua, whaipueiva. Se se mea ua uma na tupu, o le mea lavalea e toi tupu. Se le mea ua uma na whaia, o le mea lavalea e toi whaia. O le aise mea fau I lalo o le la. Au le fesili o atu ulai mai. O le ale tangata fau. O le ale tangata fau. O le tangata fau. O le tangata ua whaafau wina mea uma. O le tangata o liliu mai le leanga I le lenei. Mai leo langa tuwai I leo langa fau ia Yesu Keriso. O le winga tonu lea o le upu salamo. O lau sauni e liliu mai le leanga I le lenei. I te tala lau loto ma lau nganga I le anganga o le atua. E tupu ai mea lenei e tusa ma le finangalo o le atua. Au le moli mau lea le apostolo Paulo ia Korinito. Lua Korinito mata upu e 5, whai upu e 15. O le nei, āfai o ia Keriso se atasi, o le tangata fau ia. Ua mawai leo la tuai, whaauta, ua o mai leo la fau. O lona winga la, e tasi lava le mea fau I lalo o le la. O seo ia Keriso, o le tangata fau ia. O se tangata fau, sa o loto mai le tuana'i. O le mea moni, e le aise tasi, e mawhai o nei atu e suia mea na tutupu e le tuana'i. O nisi o mea na tutupu, o loo whai pea ma whaafatu ulu, I o tātou ma whau. O loo whai pea ma avenga ma mawhai o tātou, I o outou finangalo, mo o tātou loto. O le tangata fau, o le tangata loto whaamangalo. Whaamangalo I mea ua tuana'i. Ua umaona o mai Yesu ia I tātou I le tatalo. Ia e whaamangalo ia te I mātou, ia mātou ngasala. E pere I mātou whoi ana mātou whaamangalo I nātu. I e o angleanga mai ia te I mātou. O le loto whaamangalo, e a mata e oe. E a mata e au. E a mata e tātou uma. O se tangata fau, e le mawhai ona e whaamangalo atu, se longa e whaamangalo ina oe. E mawhai ona whaangalo I tinga, ai ale ai se loto whaamangalo, e le alu ese ia tinga. O se tangata fau, sa o loto me le tuana'i. Au le lui mo I tātou uma, whaapea tupulanga talavou. O e sa o loto, o avea oe ma tangata sa o loto mai le tuana'i.
O e saʻoloto, o avea oe ma tagata saʻoloto mai le tuana'i. O le tagata saʻoloto, o le tagata fou. O le tagata o ia avea Iesu ma ali'i, ma whaaola I lona olanga. O le tagata o whai Iesu ma la o lona olanga. O le tagata o tū mau I le saʻolotonga ua uma o na saunia Iesu Keriso. O le tusi a Paulo I le ekalesia I Galatia mata upu e 5, whai upu mua, o lenei, ia outou tū mau I le saʻolotonga, ua whaasaʻoloto mai ai Keriso I ate I tātou. Ai awa ne I toe tau whia outou I le amo le polonga. O le amo le polonga, o le tū mau lava lea I le olanga tuai. Winga tuai, ma manatu tuai. A o le tagata o saʻoloto ia Iesu, o le tagata ua ia I loa le mea moni, ma le upu moni. Fetalai Iesu e peo na whaamawina Ioane mata upu e 8, whai upu e 32. E loa foi e outou le mea moni, e tu saʻoloto foi outou e le upu moni. O loo tā ua I le whai upu e 10, o lenei, awane I whaamasino atu se atasi a te outou. I mea ai, po o mea inu. Po o mea tausaminga, po o maasina whaatoawa aia, po o sāpati, o tū māngai o le lalolagi. E waawa ai maasei, e whaasino sino 5, e whaamasino atu lea ma lea. A o le whaamanatu a Paulo I le ekalesia I Kolose, awane I o tātou whaamasino atu, ua na o le atua silisili ese. O ia o le whaamasino sili. E nā te whaamasino ina I tātou. E leo le mea e ai, po o le mea inu wai e leanga le tagata. A o le mea e sau I le loto o le tagata, e tupu ai le leanga. Fetalai Iesu e peo na tūsia mātaio mata upu e 15, whai upu e 10. E leo le mea e tui le ngutu e leanga e le tagata. A o le mea e sau mai le ngutu, o lea ua leanga e le tagata. Whai mai upu ua whai mamatua, o lenei, ua outou oti o lenei, āfai ua outou oti atasi ma Keriso, I aitu o le langi ma le lalolagi. Se a le mea tau te sāvavali, peiseaī o nonofo pea outou I le lalolagi. O le maliu o Iesu Keriso, o le maliu toe tū mai le oti ma le tuunga mau. Āfai tātou te oti atasi ma Keriso, o le mea matinoa, tātou te ola fo'i atasi ma ia I le ola e whaavavau. A o le winga ia o upu a Paulo I le ekalesia I Roma mata upu e 10, whai po e 7 ma le 8. A wa e le aiso tātou e ola mo ia lava. E leo ti fo'i se tasi mo ia lava. A wa a whai tātou te ola mo le ali'i. Be a whai e oti mo le ali'i. For the youth of today and all of us here, let yourself be a new self. Letting go of the past requires trusting in God's sovereign plan for our lives. Embracing forgiveness is crucial for breaking free from the past. Jesus teaches the importance of forgiving others as a reflection of God's forgiveness upon us. To all the youth, remember that God has a unique purpose for your life. Even when things seem confusing and unclear, know that God is always with you. Don't lose hope. He will guide and support you. Allow yourself to be transformed and renewed in Jesus Christ. Ave lo la ia aunga le ali I Tupulaga talavou,
Whaapele malu o le awhia. Ave o tātou olo I lea li'i. O na vea I lea o I tātou. O se tangata fau, sa uloto mai le tuana'i. I le swafo Yesu,